Gadanan sarong 48 anyos na babayi, makalihis na ibarabad suboot kan sa iyang agum sa Daet, Camarines Norte. Binisto ang biktima ni si alias Lucita, 48 anyos, residente kan Purok 6, Barangay Magang Kana, Sambit na Banwaan. Nangyari ang insidente alas 6:30 kaining Sabado sa luwas kan sarong garbage hauling facility sa Purok 1, Barangay Dugungan kung saan pareho sindang nagtatrabaho bilang mga basurero. Sigun sa Daet Municipal Police Station, haling inuman ang esposo kan biktima na si alias Rex, 46 anyos na nadagit subuot sa biktima kan mayo ining maabutan na pagkaon. Basado sa testimonya kan sarong testigo, dara kan labing dagit, binuhat dangan binarabad kan sospek ang biktima na buminagsak sa gapo na kausa kan seryosong lugad kay ini sa payo. Naidara pa man kuta ang biktima sa Camarines Norte Provincial Hospital, alagad pagdeklara ining dead on arrival. Sa mga kababayan sa kababayan natin dito sa Daet, ang inyong pong kapulisan sa pamumuno namin na officer in charge na si Police Lieutenant Colonel Pero Tito Reyna, ay nananawagan po kami na sa lahat po ng mga mag-asawa na huwag po nating pairalin yung init ng ulo na nagre-resulta nga ng ganitong insidente. Kami po ay umaapil sa publiko na sana po ay maging kalmado tayo, and kung tayo po ay nakainom, mas mabuti pong ilagay natin sa tamang lugar. Sa presente, nasa kustudiya na kan Daet PNP ang sospek asinahampang sa kasong parricide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.